Ua, Phawj Twm Dawb, koj ua li cas lawm os? Khoov Paj Tooj Hau Liab, koj puas paub dab phim nyuj vais los dab tsi no ne? Ub, tsis paub thiab na, aub dab na, wb ua qhev zov rooj vag los tau ntev no dab phim nyuj vais tsis tau tuaj txog no dua li na. Nws yuav tuaj dab tsi no ne? Ntshe yog nws yuav tuaj txeeb peb lub vaj loog no pob aub dab. Yog los ntshe dab phim nyuj vais yuav tuaj txeeb peb lub vaj loog zeb dawb no ntag lauj. Ntsej muag dab phim nyuj vais, koj tuaj dab tsi no? Neb ob neeg ntsej muag qhev zov rooj vag ntawm ne, neb cia li zam kev tsam neb mas kuv tsuj tuag na. Neb tsis pom hais tias kuv loj thiab txaus ntshai npaum li no los? Khoov Paj Tooj Hau Liab, zam kev tsam wb mas tsuj tuag. Mus lauj. Phim nyuj vais, yog vim li cas koj tseem muab rab peev xwm nkag los rau peb lub vaj loog no thiab? Koj puas paub hais tias yog leej twg nkag los txog rau hauv no, tus ntawd yuav tsis muaj txoj sia nyob. Me nyuam tsov ntxhuav, txhob maj siab kub li koj, kuv tuaj no yog coj xov zoo tuaj qhia rau neb xwb hos. Nyob zoo kuv tus me phooj ywg dab phim nyuj vais, yog koj muaj xov zoo dab tsi yuav coj tuaj qhia rau kuv? Phooj ywg tsov ntxhuav Tuam Leej Kam, koj puas paub hais tias nyob rau lub ntiaj teb no leej twg yog tus uas muaj lub zog loj thiab heev tshaj plaws? Kuv tus tsov Tuam Leej Kam no lub koob lub npe yeej ib txwm nrov ncha los tau txhiab txhiab puas puas xyoo no lawm, tseem muaj leej twg heev tshaj kuv thiab? Muaj, nws tseem muaj tus tshaj lij thiab heev tshaj koj. Ha, yog li nws ho yog leej twg thiab ho nyob rau qhov twg? Nws lub npe hu ua li Tsov Zog Loj, nws nyob rau tom lub tiaj Pob Zeb Tsov. Nws yog tus tsiaj uas tuaj mus sib tw tau zeeg ib, nws tseem tau txais txiv yawg tsov dawb lub pov haum uas txawj yaj txawj yeem thiab txawj txias. Nim no nws dhau mus ua ib tug tsov uas loj thiab muaj hwj chim tshaj koj. Nws kav tag nrho txhua tsav txhua yam tsiaj nyob rau lwm thaj chaw. Txiv yawg tswv Tuam Leej Kam, kuv xav hais tias yog peb tsis muab niag ntsej muag ntawd txov tom ntej no, peb yuav tsis muaj chaw nyob. Koj lub vaj loog tsua dawb ntawm no los yuav poob mus ua nws tug tab sis. Muaj li ntawd los? Ua koj tsaug ntau dab phim nyuj vais uas koj tseem tuaj qhia rau kuv paub thiab. Tej teeb meem no cia kuv mam li ua tus leg kom tiav los. Tuam Thawj Tsov Ntxhuav thiab Phawj Twm Dawb, ua li cas kuv yuav tsis kaj siab kiag li? Yog tias tsis muab niag ntsej muag tsov zog loj ntawd tshem hauv lub ntiaj teb no mus, ces peb yuav tsis kaj siab ua neej nyob. Neb ho xav li cas thiab? Tsov Ntxhuav Tuam Leej Kam, qhov no mas kuv xav hais tias tsis muaj teeb meem li. Nyuag tsov zog loj no yeej yuav tsis txaus Tuam Thawj Tsov Ntxhuav Daj thiab kuv tus Phawj Twm Dawb wb no dov kiag li. Koj tsis txhob nyuaj siab, tej no teeb meem me me xwb. Tuam Thawj Tsov Ntxhuav Daj, koj ne ho xav li cas? Txiv yawg Tsov Ntxhuav Tuam Leej Kam, kuv los yeej xav ib yam li Phawj Twm Dawb thiab. Tej no yog teeb meem me me xwb, cia wb ob tug no mam li mus muab nws xyuas kiag xwb. Tsuav neb muaj lub siab tawv qhawv li neb xwb, ces kuv tus tsov Tuam Leej Kam no yeej kaj siab lawm. Yog li ntawd neb cia li mus nrhiav tsov zog loj nyob rau tom lub tiaj Pob Zeb Tsov thiab neb cia li mus muab nws dov kiag. Npawg Hmab, npawg Hmab, npawg Hmab, koj nyob qhov twg os? Kuv mus sib tw los lawm, koj nyob qhov twg? Npawg Hmab, npawg Hmab, koj nyob qhov twg na? Cas tsis hnov npawg Hmab teb kuv li ne? Tsis yog kuv mus sib tw ntev ntev no es npawg Hmab tsis nyob rau lub zoov no lawm hos. Tsis pom npawg Hmab lawm es yuav mus nrhiav lawm rooj teb twg. Tej toj roob hauv pes no loj li loj dav li dav, nrhiav tsis tau Hmab Ntsuab ces kawg ua ib siab mus lauj. Npawg tsov, ua cas koj yuav mus sib tw ntev tag npaum tsis txawj los li es koj puas los lawm? Xyov koj puas tseem yuav muaj txoj sia lawm npawg tsov, ntshe wb yuav tsis tau sib ntsib ntxiv lawm lauj. Npawg hmab, npawg hmab, koj dua twg lawm? Zoo li npawg tsov lub suab suab lam sav, ntshe npawg tsov rov qab los lawm pob. Sim mus xauj tom ncauj ke tod sob. Npawg tsov, koj mus sib tw zaum no zoo li cas xwb, koj sim piav rau wb mloog sob. Kev sib tw zaum no kuv kuj yog tus uas muaj yeej thiab tau txais khoom plig los ntawm txiv yawg tsov dawb. Cia kuv mam li sim kuv lub pov haum uas txawj yaj txawj yees thiab txawj txia no rau wb saib lawm, mas ntsuav lawm. Zoo li cas xwb npawg hmab? Npawg tsov, ua li cas koj txia tau ua tib neeg lawm? Zoo heev lawm lauj npawg tsov lauj, koj mas tshaj lij tiag tiag li lauj. Zaum no mas wb tsis ntshai neeg twg li lawm lauj npawg tsov lauj. Kwv hmab, koj sim yees siv ua tib neeg ib yam li kuv thiab sob. Ub npawg tsov, kuv twb tsis muaj lub pov haum txawj yaj txawj txia, kuv yuav txia laib ua tib neeg ib yam li koj no. Hmab ntsuab, koj tsis txhob txhawj, kuv mam siv kuv tej txuj ci kom koj txia tau ua tib neeg ib yam li kuv thiab. Ua li lauj, yog li cia kuv sim txia seb puas laib ua tib neeg ib yam li koj lawm npawg tsov lawm. Ub npawg tsov, kuv txia tau ua tib neeg ib yam li koj lawm thiab los sav? Tau ho npawg hmab ho, yog koj nrog kuv lawm ces koj yeej txia tau ua tib neeg ib yam li kuv thiab. Zaum no wb txia tau ua tib neeg lawm ces los wb yuav mus lawm puag pem peb lub qub zos uas pob zeb tsov pem. Wb yuav mus saib kuv niam thiab kuv txiv thiab peb cov kwv tij tag nrho lawv tseem nyob rau puag pem peb lub qub zos pob zeb tsov. Hmab ntsuab, los wb mus. Tos tso thawj tswj tsov ntxhua daj, kuv xav hais tias wb yuav tau hloov cev thiab yuav tau sim wb tej txuj ci me ntsis tso, tsam wb lam kho tsis yeej niag ntsej muag tsov rau los ntawd lauj. Thawj twm dawb, koj twb heev tag npaum li koj, koj tseem ntshai niag ntsej muag tsov ntawd thiab los? Ua li ntawd los tau kawg, cia wb hloov cev thiab sim wb tej txuj tej ci tas tso, wb mam li mus. Tuam thawj tsov ntxhua daj, wb hloov cev tag lawm, koj saib kuv kom txuj ua ntej tso. Ua li ntawd kiag, koj kav tsij kom txuj kom tas koj lub peev xwm nawb, kuv mam li los kom txuj rau koj saib. Koj tshaj lij kawg li lawm, zoo heev, zoo heev. Tsov, ua li cas koj yuav mus nqa rab niag hneev loj tas npaum no? Txij thaum koj txia mus ua neeg lawm ces koj yuav nqa tej cuab yeej koj nplawg ntia xwb na. Nqa ho kwv hmab, yus txia tau los ua neeg lawm ces yuav tau siv cuab yeej ib yam li tib neeg thiab. Nqa rab hneev no ib chim thiaj li tau tua nas tua noog coj los ci rau wb noj, hmab ntsuab. Npawg tsov, ib chim tshaib plab ces txia ua kiag tsov mus tom kauv tom mos lwj noj xwb los mas, tsis yog nqa rab hneev koj kom hnyav yus thiab. Yeej yog li koj hais hmab ntsuab, tab sis tseem tshuav tej nas tej noog nyob rau puag saum tej ntsis ntoo uas wb tom tsis tau ne. Thiab tsis tas li ntawd los lub sij hawm uas wb ntsib tej tsiaj phem tsiaj nyaum wb thiaj li tau siv rab hneev no coj los pab wb. Tuam thawj rov dab, wb twb tsis tau paub niag ntsej muag tsov rov loj ntawd hais tias nws zoo li cas, wb yuav ua li cas mus nrhiav tau nws? Kuv xav hais tias nws yeej yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau wb thiab na, tuam thawj rov dab na. Hnov hais tias niag ntsej muag tsov rov loj ntawd tau mus sib tw nyob rau pem lub roob tsua zeb dawb. Yog nws los mus tsev, nws yeej yuav tsum taug txoj kev no xwb, vim hais tias pem lub roob pob zeb dawb los mus rau tom lub hav zoov pob zeb tsov yeej tsuas muaj tib txoj kev no xwb. nws yeej yuav tsum los hla thaj chaw no xwb xwb li ntag. Hmoov zoo kawg nkaus, thaum kawg kuj tau ntsib koj lawm thiab los sav. Ub, npawg tsov, leej twg ne? Cas lam los tav kev li, tsis yog yuav los txeeb koj lub pov haum uas koj nyuam qhuav mus sib tw tau ho. Xyov li thiab tiag mas, wb mam nrog nkawd tham soj ua li cas nkawd ho los tav kev no. Ob tug npawg, neb yog leej twg ua li cas neb lam los tav kev ua dog dig li? Tsov zog loj thiab hma ntsuab, neb puas xav paub qhov wb los tav neb kev no? Hnov luag caj hais tias koj mus sib tw tau zeeg ib thiab koj tseem tau txais txiv yawg tsov dawb lub pov haum thiab no ne. Yog neb tseem xav muaj txoj sia nyob, neb cia li muab neb lub pov haum los rau kuv tam sim no xwb ces neb thiaj li yuav tsis tuag. Yog los mas ob tug npawg, kuv mus sib tw tau zeeg ib los twb vim yog los ntawm kuv lub dag lub zog thiab lub laj lim tswv yim. Kuv tau muaj yeej los vim kuv tus kheej xwb. Yog koj yuav kom kuv muab kuv lub pov haum rau koj no ntshe yuav tsis tau na. Hais li cas no koj tsis kam los? Tsov zog loj, cia ua li no koj thiaj li yuav kam, cia koj los kom txuj nrog kuv. Yog hais tias koj swb kuv lawm, koj yuav tsum muab koj lub pov haum rau kuv. Yog hais tias kuv swb koj lawm, kuv mam li zam kev rau neb mus. Tiam sis pab koj tu siab ntau, vim hais tias koj yog ib niag neeg tais caus, hnub no koj yuav tsis muaj txoj sia nyob ntxiv lawm. Ua, phawj twm dawb, koj ua li cas lawm os? Koj heev diam puas yog? Niag ntsej muag tsov zog loj, cia kuv tus tsov ntxhuav no mam muab koj ob yam pab txha cuam kiag sob. Tuag tsis tuag, txoj kev tau zoo nyob tsis nyob, pheej los tav luag tej kev os. Zaum no tuag lawm ntsia to lawm ntag puas yog? Npawg tsov, koj mas tsa li tiag tiag li lauj. Nim muaj plhu diam os, xa ua nws mas koj teb hneev ua nws tuag teb tus kua muag txias txev tod lawm ntag los sav. Npawg tsov lauj, zaum no ces wb yeej kiag lawm lauj. Nyuam qhuav ntxim xwb, cov niag ntsej muag noj nyoog haus txias, zaum no nej yuav tsis tau kev los tsim kev kub ntxhov ntxiv lawm lauj. Mas los wb mus laiv, cov ntsej muag no tuag tas lawm.